أحمد الحاجي، نحن بحاجة إليك. БисмиллахӀиррахьманиррахьим. Тахана вай Шелан районе кӀоштан деана сагӀа ду рогӀера, даимана а вай паччахьо Рамзан-Хьаьжа, Дала Ӏалаш волу, доуьйтуш долу, цуьнан нанас Айманис доккхуш долу. И сагӀанаш соцуш дац, тахана вай къоман тӀаьхьа лаьтташ болу лазар бале уннах шен къам хьалхадала а лууш, лазарца верг, балехь верг тавала а лууш, иштта доккхуш сагӀа ду хӀара, сагӀа бахьана долуш вай къоман тӀаьхьа лаьтташ болу лазар бале ун дӀаойур ду аьлла, Дала мукъалахь вай теш а ду, сийлахь волчу Дала шен беркатехь са ваккхийла вай паччахь. Онда даккхий сагӀанаш ду цу махкахь тахана догӀуш дерг. Дукха нехан таханлерчу дийнахь дог Ӏош ву чохь, гӀийла мискан чу кхочуш ду. И сагӀа бахьана долуш Дала мукъалахь вай къам а могуш долуш, маьрша долуш, паргӀат долуш дехар ду. Онда сагӀа один ашурана, котам бепигум. Дала сагӀа къобал дойла. Аймани, Рамзани, Ахьмад-Хьаьжин тӀера Дала сагӀа йойла. Доккха сагӀа ду кхара. Дала къобал сагӀа йойла, везан Дела, дага мел лаьттачун тӀера, паччахьий, Айманий, доккха гӀуллакх ду-кх цара дийриг. Дала шен дуьхьа дойла, везан Дела. Къобал сагӀа йойла. Ахьмад-Хьаьжин фонде сагӀа яьлла. Дала сагӀа дойла, везан Дела, Ахьмад-Хьаьжин тӀера, Рамзанан тӀера, доккха гӀуллакх ду цара деш дерг. Дала къобал сагӀа хуьлийла, везан Дела. Дала сагӀа йойла. Рамзан тӀера, Айманан тӀера, Дала къобал сагӀа йойла. Мастанан тӀера. Дала къобал сагӀа йойла вай лараме Рамзанан тӀера, Айманан тӀера, Дала къобал сагӀа йойла церан. Ахьмад-Хьаьжин фонде сагӀа. Везан Дела, Дала дукха дахдойла, везан Дела, уьш бацара, йиш яцара. Дала дукха баха бойла уьш, Дала сагӀа йойла церан, везан Дела, воккха Дела. Дала сагӀа йойла уьш Ахьмад-Хьаьжин сий кхача, Айманин тӀера а, цуьнан кӀант Рамзанан тӀера а.